Sutra ćemo jesti. Da. Ti živ? Ide. Ko je to kao meso? Bog te ti. Bolje da ne znam. Svinjska srca. Molim? Svinjsko meso i svinjska srca. Isuse Bože. Svinjsko srce jedem. Jesi ti bolestan? Da si možemo napraviti one hrenovke, na primjer. Da se onak ščilamo. Šan, a ti šan. Novak! Si dobar? Apatišan. Ti ću ovom desno pa. Ovo je solda. Ne možemo biti veći na Idem pit van čaj. zimski rad. Bolje čaj. Da, još. Pa kaj nije? U ovo, bar tu. Pa stanemo mi hodamo, možemo i jutro to hodati. Može, ne moramo mi jutro rano krenuti, imamo vremena. Dići ćemo se rano. Ovo je kao WC. Da. Tako da jutro te potjeram. Kad ćemo se dići? Kad se dignu.
Dobar je danas. To ne smiješ gubiti. Skoro sam popio ovo, ja vjerujem. Možeš sokat. Nema sokat. Na toga, ovo. Mogu bi se ovak naviknuti da živi. Ovo smo uvijek bolest. Ha? U glavu, ono. Staki. A ne. Malo smo zapeli, ja? Pa dobro. Vozi, ajde! Ajde! A? Malo neko otrudno. Super, idemo na pohod. Aha, čekaj. Se vraćam s dokumentima, daj ključ malo bez auta. Pa da, dođeš na Velvis sa džipom, vraćaš se pješati. Ti što valje? Ti to dobro su. Dali su me goli kuhati. Odmah.
Aj gle. Ovo morpe ima. Kaj, di smo? Ne treba, idemo mi prema Krasnom polako. Ko je digao paniku? Tvoj. A valjda kaj ja znam ko, kak su to? Znači sve kaj smo rekli, tak, znaš mi sam medvjed pali sada. Ak bude na vijestima, onda... Idemo na pivu.